Allah aşkına soruyorum. Her gün İsrail işgal devletinin Gazze'de yerde bulunan, özellikle de birkaç gün önce 100'den fazla şehidin verildiği El Tabi'in okulu katliamı da dahil olmak üzere her gün sığınma kamplarına gerçekleştirdiği katliamlara nasıl oluyor da uluslararası toplum sessiz kalabiliyor? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin öncü rolünü takdirle karşılıyoruz. Filistin halkının özgürlük ve bağımsızlığa yönelik meşru haklarını savunan cesur ve ilkeli tutumundan dolayı kendisini kutluyoruz.